Resep sup buah pir untuk yang lagi batuk pilek di cuaca yang ekstrim ini. Cocok untuk anak-anak dan dewasa. Buatnya juga gampang, hemat gas ketimbang dikukus. Nih, anak-anakku pada doyan nih. Oke, langsung saja kita buat. Pertama-tama kita cucikan buah pir, lalu kupas. Kemudian potong menjadi beberapa bagian seperti yang ada di video. Jangan lupa buang tengahnya. Jika selesai, kita tancapkan buah cengkeh. Seperti ini ya. Kemudian jangan lupa kayu manis dan juga jahe kita geprek aja. Lalu kita rebus hingga 10 menit, lalu angkat kayu manis sama jahenya aja ya, biar nggak terlalu menyengat. Kemudian kita lanjut rebus 10 menit lagi. Kemudian jika sudah matang kita letakkan di wadah, kemudian sajikan. Jangan lupa jika sudah dingin tambahkan 1